Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar Sekolah Menengah Sains Sabah, khususnya pelajar tingkatan 5 yang amat saya kasih, amat saya rindui. Uh, Madam Ramawati, kirim salam dengan kamu semua. Mari kita teruskan pembelajaran pada kali ini. Bab cahaya, chapter 5, light. Ramai pelajar yang komplain. Mereka kata topik ini sukar, sangat susah. Tetapi sebenarnya pada pendapat saya lah, ini topik sangat senang. Sangat senang. Boleh skor. Apalagi kalau ditambah dengan usaha. Sebab usaha tangga kejayaan. Betul kan? Saya tidak akan cover semua topik di dalam subtopik di dalam chapter 5. Saya hanya akan fokus kepada dua perkara. Pertama, panjang fokus dan titik fokus. Focal length and focal point. Number 2, kuasa kanta atau power of lenses. Nah, first of all, panjang fokus dan titik fokus. Ramai juga pelajar yang confuse dua perkara ini. Tetapi hari ini saya harap selepas video ini kamu tidak confuse lagi. Panjang fokus, titik fokus. Ini dari namanya pun sudah berbeza. Heran juga kenapa ada pelajar yang confuse. Tetapi saya yakin lepas video ini kamu tidak akan confuse lagi. Oke? Number 2, kuasa kanta. Ini pun sepanjang PKP ini ramai pelajar yang tanya. Apakah itu kuasa kanta? Hari ini saya akan jelaskan. Saya harap dalam beberapa menit video ini kamu memberi perhatian yang sepenuhnya. Dan jika ada sebarang soalan, boleh ajukan di ruangan komen. Oke? Mari kita teruskan. Objektif yang pertama. Objektif yang pertama ialah panjang fokus dan titik fokus. Oke? Nah, mari kita perhatikan slide yang ini. Pertama, mari kita lihat apakah ini pusat optik. Apakah ini pusat optik sebelum kita pergi kepada titik fokus dan panjang fokus. Pusat optik. Pusat. Yaitu ini. Inilah pusat optik. Titik yang berada di tengah-tengah kanta. Oke? Sinar cahaya yang melaluinya tidak terbias. Apakah yang dimaksudkan tidak terbias? Jika kamu perhatikan this one, perhatikan yang ini, melalui titik fokus langsung tidak mengalami pembiasan. Oke? Boleh paham ini? Nah, demikian juga, kalau andai kata cahaya itu dari sini, datang dari sini, maaf, sorry. Cahaya itu datang dari sini, seperti ini. Apa berlaku? Sekali lagi saya katakan, setiap cahaya yang melalui pusat optik tidak akan terbias. Bermaksud cahaya itu akan bergerak seperti ini. Oke? Demikian juga kalau cahaya itu dari atas. Jika melalui pusat optik tidak akan terbias, dia akan jadi seperti ini. Boleh paham? Demikian juga kanta cokung tidak akan terbias jika melalui this one, pusat optik. Oke, ini pusat optik. Seterusnya, mari kita pergi kepada satu lagi istilah yang kamu perlu tahu pada hari ini, yaitu istilah panjang fokus. Sorry, minta maaf. Paksi utama. Paksi utama. Oke, paksi utama. Yaitu E dan B. Ini merupakan paksi utama. Oke, ini merupakan paksi utama. Ini sangat penting ya, tolong beri perhatian yang ini. Apakah paksi utama? Garis lurus yang melalui pusat optik dan berserenjang dengan kanta. Berserenjang dengan kanta. Bermaksud, walaupun ini cahaya melalui pusat optik, ini bukanlah paksi utama. Kenapa? Sebab tidak berserenjang dengan kanta. Yang berserenjang dengan kanta itu maksudnya adalah seperti ini. Coba perhatikan, ini paksi utama berserenjang. Oke? Berserenjang. Boleh paham? Seterusnya kita pergi kepada objektif kita pada kali ini, yaitu titik fokus atau sometimes dikenali sebagai fokus utama. Atau ya, titik fokus atau focal point.
So, ini tolong bagi perhatian sebab ini berbeza-beza mengikut jenis kanta. Bagi kanta cembung lain, bagi kanta cokung pun lain, tetapi konsepnya sama. So, mari kita perhatikan. Apakah ini titik fokus? Titik fokus ialah satu titik atas paksi utama di belakang kanta di mana sinar cahaya selari dengan paksi utama akan menumpuk. Apakah maksudnya ini? Ini sekali lagi saya ingin ingatkan ini paksi utama. Setiap cahaya yang selari dengan paksi utama, seperti ini selari kan, yang di atas dengan paksi utama selari. Setiap cahaya yang selari dengan paksi utama akan terbias melalui satu titik pada paksi utama. So, titik pada paksi utama itu dikenali sebagai titik fokus. Saya ulang sekali lagi. Wahai para pelajar yang amat saya kasih, apakah itu titik fokus? Titik fokus ialah titik pada paksi utama, di mana cahaya yang selari dengan paksi utama akan terbias menumpuk dan melalui pada satu titik di atas paksi utama, dan titik itu dikenali sebagai fokus utama atau titik fokus. So, dengan ayat mudah, apakah titik fokus? Titik fokus ialah titik di atas paksi utama apabila cahaya yang selari dengan paksi utama terbias menumpuk melalui titik di atas di atas pusat paksi utama. Oke? Boleh paham ini? Tetapi perhatikan, bagi kata cembung dan kata cokung, titik fokus itu berbeza-beza. Tapi konsepnya sama ya. Apakah yang saya maksudkan berbeza? Jika kamu perhatikan, bagi kata cembung, dia berada di titik fokus itu berada di belakang kanta. Di belakang. Tapi kalau kanta cokung, dia berada di depan kanta. Dan perhatikan ini yang menumpuk, ini mencapa. Apa maksudnya kalau mencapa bagi case ini? Setiap cahaya yang selari dengan paksi utama akan mencapa seperti ini, tetapi apabila kita panjangkan seperti ini, dia akan melalui pada satu titik di atas paksi utama, dan titik itu dikenali sebagai dikenali sebagai titik fokus. Oke, clear di sini? Nah, ini titik fokus, ini titik fokus. Sila berhati-hati. Oke. Sekarang kita pergi kepada panjang fokus. Panjang fokus itu ialah jarak di antara pusat optik dan titik fokus. Oke, saya ulangi. Apakah itu panjang fokus? Panjang fokus ialah jarak di antara pusat optik dan titik fokus. Seperti ini. So, manakala bagi kata cokung pun sama dari sini hingga ke sini merupakan panjang fokus. Nah, perhatikan. Ini setelah dipanjangkan seperti ini pula cahaya yang memang ya cahaya seperti ini. So, tolong bagi perhatian yang ini, sebab nanti dalam formula kanta, nilai panjang fokus ini berbeza. Yaitu di mana bagi F ini nilainya ialah senantiasa positif. Nilai panjang fokus di sini nilainya adalah negatif. So, tolong beri perhatian yang ini ya. Kenapa negatif? Sebab yang ini adalah maya, ataupun kalau kita this one bukan kita panjangkan seperti ini. That's why dia negatif. Oke? So, seterusnya. Objektif yang kedua, kita akan masuk kepada objektif yang kedua, yaitu kuasa kanta. Mari kita pelajari apakah ini kuasa kanta. Oke? Nah, kuasa kanta, formulanya ialah ada dua formula. Satu, kuasa kanta 1 per F. Kedua, 100 per F. Mengapa ini 1 dan ini 100?
perhatikan tetap F yang sama. Oke, ini 100, ini 1, dan ini 100. Apakah yang menyebabkan mereka berbeda? Sedangkan F di sini adalah sama. Yang menyebabkan mereka berbeda ialah dari segi unit. Dari segi unit. Ini M, ini sentimeter. So, logik lah kan? So, apabila kamu menggunakan unit meter, pastikan di atas nilainya adalah 1. Namun, apabila kamu menggunakan nilai sentimeter, unit sentimeter, maka di atas 100. So, kuasa kanta ini apa sebenarnya selain daripada formula ini? Pertama, kuasa kanta ini kita boleh, dari kuasa kanta kita akan dapat mengetahui nilai panjang fokus. Oke? So, berdasarkan formula ini, yaitu P sama dengan 1 per F, kita mendapati hubungan antara P dan juga F ialah berkadar songsang. Maka itu semakin besar panjang fokus, kuasa kanta berkurang. Oke, so pertama, apakah ini sebenarnya kuasa kanta? Apa yang kita boleh ketahui daripada kuasa kanta? Pertama, daripada kuasa kanta kamu akan dapat mengetahui panjang fokus. Oke, panjang fokus atau huruf kecil F. Selain itu, apa lagi? Kuasa kanta ini, dari segi kuasa kanta ini juga kamu boleh mengetahui dari segi ketebalan kanta. Nah, bagi kamu yang memakai kacamata, kan, spek mata, kacamata lah ini, ya. Kamu akan dapati apabila kuasa kanta ini semakin bertambah, ketebalan kanta juga bertambah. Jadi, dari kuasa kanta ini kamu boleh melihat dua perkara. Satu, panjang fokus. Satu lagi dari segi ketebalan kanta. So, tolong beri perhatian yang ini. Mengapa? Sebab kuasa kanta ini sangat penting, terutama di dalam topik teleskop dan juga mikroskop. Oke? So, sekali lagi kuasa kanta kita boleh lihat dari segi dua perkara, F dan juga ketebalan kanta. Sebenarnya ada satu lagi. Kamu rasa-rasa kalau kuasa kanta ini besar, apakah berlaku kepada dari segi kecerahannya, image yang terhasil? Dari segi image yang terhasil, jika power of lens dia semakin besar, maka kamu akan mendapati image itu semakin jelas. Boleh paham? Image semakin clear. That's why kenapa kalau mata makin rabun, kamu perlu pakai kanta yang lebih tebal atau kuasa kanta yang lebih tinggi supaya image lebih jelas. Oke? Nah, seterusnya, apakah yang kamu perlu beri perhatian dari kuasa kanta ini? Oke? Pertama, jika kamu mendapati kuasa kanta itu nilainya positif, jika kamu mendapati, apabila kamu kira-kira kamu mendapati kuasa kanta itu positif, maka itu bermaksud kanta yang kamu guna pada waktu itu merupakan kanta cembung. Mari kita pikirkan, mengapa? Kenapa ya kuasa kanta positif apabila kanta cembung? Kenapa? Bayangkan ini soalan SPM. Alasannya mudah. Kan sudah saya katakan tadi, yaitu panjang fokus bagi kanta cembung, nilainya apa? Nilainya ialah positif. So, apabila sini positif, maka kuasa kanta juga positif. Boleh paham? Jika kuasa kantanya negatif, maka itu kata cembung. Mengapa? Sebab nilai F atau panjang fokus, seperti yang saya katakan tadi, adalah nilai negatif. Boleh paham? Apakah unit kuasa kanta? Diopter. So, sometimes kamu akan jumpa positif. Contoh positif 5. Positif. Dalam bentuk positif, nanti kamu akan jumpa negatif. Apa maksud positif di sini? Itu kanta cembung. Apa maksud negatif di sini? Itu kanta cembung. Boleh paham? Mungkin juga kamu tertanya-tanya, Jimmy, kan ini M, ini sentimeter. Jadi, dua-dua D kah juga? Yes, dua-dua ini D. Kenapa dua-dua D? Sebab kan ini sudah guna 100, ini guna 1. Sama juga. Betul kan? Boleh paham ini? So, kedua-duanya guna D. Mungkin kamu bilang, Jimmy,
Kan ini M. Bolehkah kalau saya guna M negatif 1? Sebab kalau M net 1, negatif 1. Secara matematik, secara kalau kamu derive unit, ya memang betul. Tetapi kurang biasa kita akan jumpa di. So, saya tidak galakkan kamu guna M negatif 1. Atau ya, mesti guna D. Oke, that's why ini 100, ini 100. Oke, sebab kalau sentimeter ini negatif 1, tapi ini 100 kan. So, saya tidak, jangan guna yang ini, guna D. Boleh paham? So, seterusnya kita pergi kepada contoh. Oke, kita pergi kepada contoh. Nah, ini. Kuasa kanta cembung mempunyai panjang fokus 50 cm. Tentukan kuasa kantanya. Formula kanta, kuasa kanta tadi sudah saya tunjuk, yaitu Pi 1 per F. Oke? 1 bahagi 0.5. Jimmy, kenapa 0.5? Ini 50. Masih ingat apa saya katakan tadi? Ingat, kalau unit, kalau 1 di sini, guna ini jadi meter. That's why kenapa ini jadi 0.5. Sebab ini 1. Oke? Tetapi kalau mau kekal seperti ini, di sini ialah mau kekal seperti ini. Mau kekal seperti ini, yaitu di sini ialah 50, maka di sini mesti 100. So, mari kita selesaikan masalah ini. So, kalau ini kita boleh padam seperti ini, maka kamu dapat 2. Ingat apa unit tadi? D. Betul kan? Nah, ini coba kamu selesaikan ini. Ini juga kamu akan dapati 2D. Nah, sama. Betul kan? Sebab itu saya tidak galakkan kamu guna M negatif 1 atau sentimeter negatif 1. So, ini tidak boleh diterima. Oke? Boleh paham ini? So, saya bagi satu lagi contoh. Yaitu, sebuah kanta mempunyai kuasa kanta negatif 10D. Berapakah panjang fokus kanta tersebut dan apakah jenis kanta itu? Nah, ini soalan sangat senang. Tapi jangan kamu tersalah, oke? Nah, Pi sama dengan 1 per F. Pi negatif 10, 1 per F, maka F ialah 1 negatif 10, maka kamu akan dapat negatif 0.1. Apakah unit? Sentimeter atau meter? Sebab dia minta panjang fokus, bukan kuasa. Sentimeter kan meter? Meter. Kenapa meter, Jimmy? Kenapa meter, Jimmy? Sebab kan ini saya katakan tadi 1. So, kalau 1 mesti guna M. Boleh paham? Bolehkah Jimmy kalau saya buat seperti ini? Perhatikan negatif 0.1 guys. Bolehkah kalau saya guna Pi sama dengan 100 bagi F? Boleh. Tapi, apa tapi? Negatif 10, 100 bagi F, maka F kamu akan dapat negatif 10. Ingat, karena ini 100, maka unitnya mesti sentimeter. So, apakah jenis kanta? Kalau tadi saya sudah katakan, jika nilainya negatif, panjang fokus nilainya negatif, maka jenis kanta ini ialah kanta Oke? So, jika kamu ada sebarang soalan, boleh tanya saya atau Madam Ramawati melalui Telegram atau post saja di dalam ruangan komen. Oke? Thank you.